Ndalilikana ĩnĩsaa kũlwa, by the way. Ndũlilikana ĩla twekaa nĩ matokeo ma KCPE. Masũngĩo ma KCPE. Ĩĩ. Ndikwĩa Boni Khalwale kĩla mwaka no tawĩthaa na candidate. No mpaka ethe na candidate. Mwambĩie. Ĩĩ. Bado ena candidate ilĩ nthĩnĩ wa KCSE. Syake. Ĩĩ, syana syake. Kũu Ndwale. Khalwale ti Duale. Khalwale. Ĩĩ, Boni Khalwale. Mwana, anakuwa mũndũ kwa mũndũ. Kamwe ketwa Flavia Shimuli Khalwale. Wewe. Kena mini grade ya A minus. Wewe, aya. Kangĩ ketwa Stephen Captain Khalwale. Kuna ko kena C plus. Syana syake. Ĩĩ, syana syake. Ebeti syana. Nĩ ona nĩ sisitha, sisiana. Nũndũ ĩ. Iyĩtha nĩ sya inyomwe. Ala ve kũndũ kwĩ ũthasyo nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩ Western. Maybe ndĩsĩ. Tuiza kwana. Ĩĩ. Sina tũkamba ũkũlya mũtongoi. Wĩ syana siana. Iveti siana ata? Na wĩna syana siana. Ĩĩ. Nũndũ yu kwa ngelekany'o yu ũmũnthĩ. Yu Khalwale yu. Twasie mbungene. Ĩĩ. Na e mbungene vayũka proposal ya kũtila mbesa sya bursary. Yes. Kana kuongela school fees. Yeah. Wona no wetĩkĩle. Ndwale. Khalwale. Khalwale. The best is the best, the best is the nai, nai. Mpaka vandũ mekwongela, ĩ bursary yongelwe. Khalwale. Nai summit. Ai summit. Vandũ masukulu nene nũseo, maalimũ mongelwe mbesa nĩ kana masomethye nesa. Hai summit. Kana kalai, kaketha ne, maybe kana syana sukulu siwe also. Hai summit. Ndwale, Khalwale. Ũnĩ mũtumĩa. Ona aolilwe asomethetye ya mwiso ĩndĩ. Yu ona situation ĩngĩ. Mwenga wa ya rashi ya ku back to school, mwenga wa ya kuwa mavuku yu. Yani, kwani kũthoa, ndũthoa mavuku? Ndakuelewa. Ndaelewa. Lakini kesa ya mũndũ ta Khalwale, yu vetu ili tu join university. Pekala tunaweta kana kiti kya ũthi form 1. Kambe, Khalwale nĩwe wĩkĩtile kĩvĩla, athanĩte laptop. Syĩla syanenganiwe tene. Syanenganiwe. Nũndũ nĩ ũmwe tekele wathanĩte laptop syĩla syanenganiwe. Kwoou atongoi nĩtũkwenda. Na nye, no, okay, titha nye, I'm a Christian. Lakini nonaa nye, akeka ngũndua. Na ũla ngũvĩngĩsa andeke. Nonaa mũndũ wĩ mbesa ndaĩle ethaa kĩveti kĩmwe. Serious. Mũndũ wĩ mbesa ndaĩle ethaa kĩveti kĩmwe. Nĩkĩ kĩu no kĩima? Nĩ kĩima kwa Kwa we mũndũ ũtu. Nĩ kĩima kwa ithyĩ. Ene, etha nĩ kachumba twakwatie. Yu imagine mũndũ ta ũu ena kĩveti kĩmwe. To be sincerely. Kĩla lele na iveti 30. Kĩla kĩveti mũũnda, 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 mũũnda. Ola wa Swaziland. Swaziland ye syana. Mswati. Ai, Mswati na twana ndiye atiya twana o kĩla mwaka. Ũsu tiwe mũndũ. Ũsu tiwe mũsumbĩ yu. Yu serious twĩneena ũla ũkweli. Nĩ fair. Mũndũ tolo na atũtiie. Anetawa Chris Kirumbi. Kirumbi. Piũ, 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 tũkathi kwa Ngai ũmũnthĩ ũ. Twaikala nthĩ na Ngai. Atwĩa nũseo. Mũndũ ũmwe ethe na kĩveti kĩva? Kĩmwe. Tũmwĩe including Kirumbi. Yeova akatũtũngĩa. Mbau va kĩveti kĩmwe Kirumbi nĩ included Mwĩai. Mwĩai. Eka nĩtekala nthĩ tũkwĩthukĩĩsye. Bill Gates aĩle etha na kĩveti kĩmwe. Kĩveti kĩmwe Uhuru. Onthe atongoi aa. Meletha, kwanza nyie yu nĩngakũlw'a. Mũtongoi, etha nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, kĩla constituency waĩlethaa kĩveti. He, wathi constituency ũkakoma kwaku. Ngavana kĩla ward aĩlethaa kĩveti. Ward. Ward. Governor representative meku, ekana ward representative, county representative. Vaĩletha na governor representative, na nĩ mũndũ mũka. Thĩna wa kĩla ward. Ĩ wakĩte na akekĩa ngĩti. Governor avika wandi akakoma kwake. Ainena na raia aketha nĩ waku. Nĩ waku. Na mbesa syake nĩsyũnaĩka. Mũndũ ũmwe kwĩsa ũkw'a na bilioni, mwana wa kĩveti kĩmwe nata. Akamathĩnie o mathĩnie kũna. Aũ matũsumbũie.